Erbyn hyn mae'n rhyfedd meddwl, ond mae Cyfarfodydd Blynyddol yr Undeb a Dathliadau 200 lwyddiant glaniad y cenhadon yn Madagascar y tu ôl i ni. A mae rhai cyfaddau bod yr wythnos wedi bod yn un llawn, yn un gynhyrfus, yn un brysur ac yn ddiddorol. Ar y dydd Merchar, pan oedd y gynhadledd yn dechrau, ro'n i yn traddodi fy adroddiad ola fel ysgrifennydd gyffredinol. Da ni fel Undeb, fel annibynnwyr, fel Cristnogion, nid o'n bobl ddoe, nid yn unig yn bobl heddiw, dyda ni hefyd yn bobl y fori. Trwy Iesu Grist, i'r hwn y byddor gogoniant, byth bythroedd. Amen. Wedyn, yn Capel y Tabernacl, nos Iau, yr oedd gwasanaeth o fawl a'r pregethwr ar yr achlysur yma oedd Gito Pris ap Gwynfor Llandysul. A'r gwir amdani ydy yn bod ni wedi cael pregath benig am neges, syml ond eithriadol o effeithiol y datganiad hwnnw mae Iesu yw'r arglwydd. Bora dydd Gwener, mi oedd dathliadau y 200 lwyddiant yn dechrau, a mi oedd rhai ohonan ni'n mynd i neuadd lwyd. You have arrived at neuadd lwyd. Give praise to God and a round of applause. Ac yn y fan honno, roeddan ni yn gweld ffilm, oeddan ni'n clywed trafodaeth yn digwydd, a ffanel yn gwneud y trafod. A hefyd mi oeddan ni'n dadorchuddio cofeba David Griffiths, y cenhadwr oedd yn benna gyfrifol am baratoi y cyfieithiad Malagaseg o'r Beibl yn y 1830au. I'm very happy to be here. With the other people? Yes, and I'd like to thank the organizer to invite us to come. And I represent the big delegation from Madagascar. This is a very emotional event. Ar ôl hynny, mi oedd anerchiad llywydd newydd yr Undeb, Jill Haley Harris. A mi oedd o yn anerchiad grymus, effeithiol, perthnasol a heriol hefyd i bawb ohona ni. Wedyn ar ôl hynny, gwledd arall yn yn disgwyl ni yng Mehefin, canolfan farchogaeth. Hen gartra David Jones, y cenhadwr yn neuadd lwyd. A mi oedd y gymuned leol wedi hel at ei gilydd i baratoi cyflwyniad cofiadwy dros ben. Ar y bore dydd Sadwrn, mi oeddan ni'n lansio apel Madagascar, sef yr apel sy'n mynd i'r redag o fis Mehefin 2018 hyd fis Mehefin 2019, a'r nod ydy codi arian ar gyfer prosiectau yn Madagascar. Yn ystod y cyfarfod hwnnw, mi oeddan ni yn cael datgelu rhai cyfrinachau am bethau wedi bod yn cael ei gwneud yn y dirgel i baratoi ar gyfer yr achlysur yma. Ac un ohonyn nhw oedd cyhoeddi cyfrol yr oedd David Griffiths wedi ei hysgrifennu fel rhyw fath o hunangofiant o'i gyfnod yn Madagascar. Wedyn roeddan ni yn cael yr oedfa ddathlu yng Nghapel y Tabernacl. Mewn tair iaith, Cymraeg, Saesneg a Malagaseg, a phobl o dair gwlad yn cymryd rhan. A'r peth gwefreiddiol am y gwasanaeth hwnnw oedd nid yn unig y cynnwys, ond y ffaith yn bod ni fel Undeb wedi darlledu y gwasanaeth ar ei hyd, 2 awr a hanner ohono fo, ar draws y byd ar y we fyd eang. Wedyn, gyda'r nos
Dydd Sadwrn, mi oedd yna gyngerdd yn y neuadd coffa. A'r hyn oedden ni'n weld o 2 ddiwylliant Madagascar a Chymru yn dod at ei gilydd mewn can, mewn symudiad, mewn lliw, a mi oedd o'n effeithiol iawn fel cyngerdd. Ar y bora dydd Sul, mi oedden ni'n hel I neuadd Lwyd. Mi oedd oedfa'n cael ei chynnal, mi oedd amrywiol bobl leol, aelodau, eglwysi lleol yn cymryd rhan, mi oedd yna negas, rymus ac effeithiol gan Dafydd Tudur, ac yna I gloi y cwbl, mi oedd y gan oedd wedi chomisiynu gan Marina James ar gyfer y dathlu yn cael ei chanu gan y côr. Felly, y doth y cyflwyniad yng Mheleron I ben hefyd hefo canu y gan yna. Mae yna ddolen rhyngthon ni fel annibynwyr yng Nghymru a Christnogion Madagascar. Yn sail iddi, mae hanes sydd yn gyffredin i'r ddwy genedl, a mae'r gobaith am y dyfodol wedi I seilio a'i wreiddio yn y ffaith yn bod ni yn addoli yr un Duw, yn gwasanaethu yr un arglwydd ac yn gwneud hynny yn nerth a thanarweiniad yr ysbryd glân.